Саха Маресьева Чурапчы улууһун бастакы бочуоттаах олохтооҕо буойун учуутал Степан Кузьмич Макаров аатын сүгэр Чурапчы гимназията республикаҕа биир бастакынан тэриллэн улууска эрэ буолбакка республикаҕа тарбахха баттанар инники киэҥ кэскиллээх үөрэх кыһата буолан үлэлээн-хамсаан кэллэ. Күн бүгүн манна 312 оҕо билиини сомсон үрдүк ситиһиилэринэн учууталларын төрөппүттэрин үөрдэллэр. Маныаха оскуола 79 үлэһитэ, ол иһигэр 45 педагог, хас биирдии оҕо дириҥ билиини ыларыгар сыраларын аныыллар. Степан Кузьмич Макаров аатынан Чурапчы гимназията бу 1995 сыллаахха бастакы директорынан Альбина Степановна Иустинова салалталаах тэриллэн үлэтин саҕалаабыта. Уонна 1997 сыллаахха биһи гимназиябыт президент Михаил Ефимович Николаев оскуоларын ситимин иһигэр киирэн, төҥкүн бүгүҥҥэ дылы үлэлии-хамныы сылдьабыт бу ситим иһинэн. Оттон ол сыллартан дьэ үрдээх улахан түмсүүлээх, инники эрэллээх уонна бу бэйэлэрин идэлэригэр бэриниилээх үлэһиттэр түмсэннэр сылтан сыл улахан ситиһиилэр кэлэн испиттэрэ. Ол курдук оттон Бу Альбина Степановна салалтатынан республика иһинэн бу политехническай хайысхалаах орто үөрэхтээһин тэрилтэтэ тэриллибитэ уонна билигин ол тэрилтэбит туспа аграрно-техническэй колледж быһыытынан оттон үлэлии-хамныы сылдьаллар. 2006 сыллаахха Василий Васильевич Гуляев салалталаах норуот күүһүнэн бу оҕо пришкольнай интерната тэриллэн үлэҕэ киирбитэ уонна бу интернаппит эмиэ 2022 сыллаахха хаҥалыы эмиэ бу условия тэриллэн норуот күүһүнэн төрөппүттэр уонна бу гимназия эр дьонун күүстэринэн үрдэ үчүгэй эмиэ тутуу киирбитэ. Онон билигин оҕолорбут бу нэһилиэктэртэн уонна бу республикаттан даҕаны кэлэр оҕолор үөрэнэллэригэр оттон толору условия тэриллэн турар диэмин бэлиэтиибин. Биһиэхэ 2016 сыллаахха Юрий Павлович Посельскай салалталаах үрдэ үчүгэй 220 миэстэлээх ирдэбилгэ эппиэттиир киэҥ уораҕайга оттон үлэлии-хамныы олоробут. Гимназия кэлиҥҥи үс сылга республикаҕа үөрэх хаачыстыбатынан 10 бастыҥ оскуола иһигэр киирсэр. Оттон политехническэй оскуолаларга үһүс миэстэҕэ сылдьар. Ааспыт үөрэх дьылыгар 17 оҕо республикатааҕы предметнэй олимпиадалар кыайыылаахтара уонна призердара буолан тураллар. Оттон кэлиҥҥи 5 сыл иһигэр биир кэлим экзамены туттарыыга үс оҕо муҥутуур 100 балл ылан бүтүн улуус дьонун үөрдүбүттэрэ. Ол курдук нуучча литературатыгар Сардана Седалищева, Дария Филиппова, информатикаҕа Тимур Куличкин бу үрдүк ситиһиилэригэр учууталлара Лена Романовна Семенова, Люция Иннокентьевна Романова уонна Прокопий Прокопьевич Захаров өҥөлөрө улахан. Гимназия араас ыытыллар программаларга грантовай конкурстарга ситиһилээхтик кыттан, 12 аҥар мөлүйүөннээх беспилотные авиационные системы диэн хайысханан оборудование арааһын ылан анал кабинет арыйан тураллар. Манна оҕо IT хайысханы дириҥэтэн үөрэтэригэр, сайдарыгар төһүү күүс буолар. Маны тэҥэ 2022 сыллаахха «Мобильная IT-школа для сельхозработников Чурапчинского улуса» диэн проегынан кыттан Ил Дархан гранын ылары ситиспиттэрэ. Манна даҕатан эттэххэ, гимназия IT-парк тутан үлэҕэ киллэрэр былааннаах. Маны таһынан гимназия төрүттэниэҕиттэн научнай-практическай конференцияларга оҕону кытыннаран сайыннарарга дьулуһаллар. Маныаха оскуола научнай-инновационнай хайысхаҕа баай уопуттаах дириҥ билиилээх педагога Ирина Саввична Соловьева сатабыллаах салайыыта көстөр. Кэлиҥҥи сылларга международнай интеллектуальнай күрэхтэргэ биһиги оҕолорбут эмиэ ситиһиилээхтик кытталлар. Ол курдук быйыл сайын ыытыллыбыт международнай школьнай научнай конференцияҕа конференцияҕа биһиги түөрт оҕобут биристээх миэстэҕэ тиксибиттэрэ. Бу тэрээһиннэри барытын Малая академия наук нөҥүө тэриллэллэр. Биһиги кинилэр кытта ыкса свяһа тутан үлэлиибит. Сылын аайы «Будущие интеллектуальные лидеры» диэн улахан конкурс ыытыллар. Манна биһиги үөрэнээччилэрбит действительный член Малой академии наук уонна член-корреспондент Малой академии наук буолан стипендиат аатын сүгэллэр. Научнай үлэнэн дьарыктанарга биһиги Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет учуонайдарын кытта эмиэ ситимнээхтик үлэлиибит. Кинилэр сүбэлэрэ-амалара күүс-көмө буолар. Научнай үлэттэн кынаттанан, холобура, кыра кылаастан биир үөрэнээччибит үрдүк ситиһиилэммитин бэлиэтээн этиэхпин баҕарабын. Ол курдук Ноев Дуолан бу дакылаадынан индикигэ хардыыттан саҕалаан Всероссийскайга тиийэ улаатан бэйэтин үлэтинэн патент ылары ситиспитэ. Кини салайааччыта Сивцев Игорь Васильевич буолар. Научнай эйгэҕэ оҕолорго үрдүк ситиһиигэ кынаттыыр биһиги учууталларбыт буолаллар. Ол курдук Саха Республикатын үтүөлээх учуутала, физика учуутала Хоютанова Мария Иустиновна буолар. Кини 30 сыл устата 260-тан тахса оҕону чинчийэр үлэҕэ сыһыаран, дьарыктаан үрдүк таһымнаах конференцияларга кытыннаран кэллэ. Кини оҕолоро үрдүк таһымнаах Всероссийскай международнай конференцияга сылын аайы ситиһилээхтик кытталлар. 30 сыл устата тохтоло суох. Бэлиэтээн этиэхпин баҕарабын, быйыл эмиэ оҕолору кытыннараары бэлэмнии сылдьаллар. Манна биһиги киҥ торучталларбыт Болдовская Фекла Николаевна уонна Белорусская Наталья Алексеевна буолаллар. Альбина Степановна Иустинова тэрээһининэн биһиги гимназия гимназиябытыттан 2000 сылтан саҕалаан учууталлар, алта учуутал диссертация көмүскээннэр, кандидат педагогических наук буолары ситистилэр. Инновационнай үлэбит туһунан этэр буоллахха, биһиги гимназиябыт республиканскай, федеральнай площадкалары үлэлэтэн кэллэ. Ресурснай киин буолан улуус, республика оҕолорун сайыннарга кылааппытын киллэрсэбит. Гимназияҕа иитии үлэтэ оҕо сэттэ кустук өҥүн курдук бары өттүнэн дэгиттэр талааннаах, Ийэ дойдуга бэриниилээх, үтүө киһи быһыытынан иитиллэн тахсарыгар туһуланан ыытыллар. Ол курдук гимназия республиката оҕо хамсааһына улууска, республикаҕа ыытыллар бары күрэхтэһиилэргэ ситиһиилээхтик кыттар. Кэлиҥҥи ситиһиилэртэн ыллахха, «Мой бизнес» диэн республикатааҕы күрэххэ оҕолор бырайыак толкуйдаан үһүс степеннээх дипломунан наҕараадаламмыттара. Маны тэҥэ улуустааҕы күрэххэ кыайыылааҕынан тахсыбыттара. Оттон оҕо сайыҥҥы сынньалаҥын тэрийиигэ араас хайысхалаах лааҕырдар ситимнээхтик үлэлииллэр. РМИТ наука математическай образовательнай лааҕырбыт биһиэхэ олимпиадаҕа бэлэмниир олимпиадаҕа бэлэмниир ди математическай задачалары суоттуур итиннэ били болҕомтотун уурар. Онтон күн өркөн экспедиция лааҕыр Чурапчы улууһун барытын кэрийэннэр ытык сирдэри үөрэтэннэр фольклор материалын хомуйаннар эмиэ улахан үлэни ыыталлар. Ол түмүгэр бу быйыл 2025 сылга тыл тыыннаах кэрэһиттэрэ диэн кинигэбит күн сирин көрдө. Мындаҕайга кыстык кугда сиргэ палаточнай лааҕырдар үлэлииллэр. Ол эбэтэр горизонт естественнай научнай хабааннаах лааҕыр бу үүнээйини чинчийэр, үөрэтэр. Оннуттан бу чэй даҕаны оҥороллор, бары өттүн хабан үлэлииллэр. Онута Эр Хоһуун гражданскай патриотическай лааҕыр бу бу лааҕырга уол оҕо сылдьар, ол эбэтэр бу саха ыччата саха сиэрин-туомун билэригэр ди Аха, бу төрөөбүт дойдутун таптыырыгар ол онно уһуйабыт уонна байыаннай үөрэххэ эмиэ үөрэтэбит. Оҕону иитиигэ төрөппүтү кытта ыкса ситимнээх үлэ көдьүүстээхтик барар. Ол курдук ситим төрөппүт комитетын иһинэн үлэлиир эр тойон аҕа, барҕа, эбээ, эһээ түмсүүлэрэ төһүү күүс буолаллар. Биир үтүө үгэскэ кубулуйбут улахан бырайыагынан Бары бииргэ диэн фестиваль ыытыллар. Бу проект онтон сыала-соруга диэн оскуоланы, оҕону, төрөппүтү бары биир ситимҥэ киллэрии диэн. Иккис улахан проектынан буолар ааҕар дьиэ кэргэн диэн. Биһи оҕолорбут саха литературатын бастыҥ суруйааччыларын айымньыларын ааҕалларын ситиһии, оннуттан эмиэ төрөппүттэр бу айымньыларын төрөппүттэр оҕолор буолан бу айымньыларынан туох спектакль туруоруулара буолар сөп. Биһиэхэ былаана бу аҕа түмсүүтэ олус күүскэ үлэлииллэр. Кинилэр былаана туох баар акцияларга, волонтерскай үлэлэргэ, гимназияҕа буолар субботниктарга, республикаҕа ыытыллар араас тэрээһиннэргэ бардыар көхтөөх кыттыыны ылаллар. Гимназия Степан Кузьмич Макаров аатын үйэтитэр сыаллаах республикатааҕы история учууталларын күрэҕин сылын ахсын үрдүк таһымнаахтык тэрийэн ыытар. Маны тэҥэ эдэр учууталлары, педагогтары араас таһымнаах конкурстарга ситиһиилээхтик кытыннарар. Ол курдук саха тылын уонна литературатын учуутала Сардана Гоголева 2022 сыллаахха Бүтүн Россиятааҕы төрүт тыл учууталларын куонкуруһун лауреатынан уонна быйыл Россия бастыҥ учуутала анал аат хаһаайынынан буолбута. Хас биирдии эдэр учууталга гимназия методическай үлэтэ кафедранан хайысхаланан үлэлиирбит, хамсыырбыт көмө буолар дии саныыбын. Ол иһин идэлээх конкурстарга кыттыы өрүүтүн үтүө түмүктэрдээх буолар. Киэн туттабыт учууталларбытынан ол курдук оттон бу сүрэхпин оҕоҕо аныыбын диэн улуустааҕы кылаас салайааччыларын күрэҕэр ситиһиилээхтик кыттыбыттара Люция Никентьевна Романова, Николай Николаевич Романов, Юлия Мироновна Макарова, Иван Терентьевич Пономарев бу улуус таһымнааҕы күрэх кыайыылаахтара уонна призердара буолаллар. Гимназия иитэн-үөрэтэн көччөх гынан көтүппүт араас эйгэҕэ ситиһиилээхтик үлэлии сылдьар выпускниктарынан киэн туттар. Олортон биирдэстэринэн Чурапчы улууһун баһылыга Степан Саргыдаев буолар. Тапталлаах гимназиябыт 30 сыллаах юбилейынан олох истиҥ-истиҥ эҕэрдэбин тиэрдэбин уоннаттан билигин иннибитигэр үрдэ улахан былааннар тураллар. Ол курдук билигин биһиги бу IT партия курдук улахан инновационнай саҥа технологиялары киллэрэр парка арыйыахпыт, эһиил дьиэтин тутан киллэриэхпит, бүтэриэхпит. Бу буллаҕына бүгүн биһи оҕолорбут аныгы олоҕу кытта тэҥҥэ хардыылыылларыгар биир саамай эмиэ олук буолуо диэммин сыаналыыбын. Онуттан биһи гимназиябыт кыайыылара, ситиһиилэрэ үрдэ элбэхтэр холобура уже үһүс сылбытын үһүс сылбытын бу инникигэ хардыы диэн улахан научно-практическай конференцияҕа Чурапчы улууһуттан тэҥнээхпитин булбакка олоробут диэн. Бу буолар бүгүн биһи үөрэхпит систиэмэтин таһыма, бүгүн биһи ыччаттарбытын бу үлэлэригэр учуутал аатын үрдүктүк сүгэр дьоммут-сэргэбит туох баар өйдөрүн-санааларын барытын оҕолорго ууран олороллорго манна көстөр диэн этиэххэ наада. Онон гимназиябар баҕарыам этэ өссө өссө үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри, махталлаах үөрэнээччилэри, кыайыылар-хотуулар күннэтэ кэлэ турдунар. Бу биир кэлим экзаменнарга биһи гимназиябыт 100 бааллаах оҕолору иитэн таһаарар этэ. Оннук же эмиэ таһаара турдун. Уоннаттан бу оҕолорбут үчүгэй кадр буоланнар, ситиһиилээх буоланнар дойдуларыгар эргиллэн кэлэннэр республикабытын, Россиябытын социальнай-экономическай сайдыытыгар туһалаах дьоһун дьон буоллунар диэн баҕа санаабын тиэрдиэхпин баҕарабын. Бу курдук Чурапчы гимназията 30 сыл устата бииртэн биир киэҥ билиилээх үтүө үлэһит ыччаты иитэн-үөрэтэн таһааран, улуус республика сайдыытыгар төһүү күүс буолар, бэйэтин тус кылааттарын киллэрсэр.